trail hike. Hi Joyce, smile Joyce. Yay! At nandito yung magandang dilag o diwata na si Joyce Aliana Areza. Tingalan na ni Dire Joyce. Pili rin. Tingalan ng lugar. I do not know. I do not Let's just know call it lugar. Ito? Silom area. UP Forest area. Oh, may mga estudyante.